Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo dédiée au thème de la semaine. Il n'y en a pas un, il y en a deux, car c'est vrai que j'avais une semaine de retard, j'en suis désolé. Il y a le thème de la nature qui était pour la semaine précédente, ainsi que le thème des animaux. Merci de continuer à nous envoyer toutes vos productions, nous les conservons bien précieusement. Allez, c'est parti. Nous commençons par le thème de la semaine, la nature. Suzy nous a écrit un petit poème. En fait, elle en a écrit quatre, un sur chaque saison. On va lire celui qui est dédié au printemps. La campagne au printemps. Que la campagne est belle, chaque saison m'émerveille. Au printemps tout s'éveille, sous un timide soleil, caressant arbres et fleurs, dont les doux effluves répandent leur odeur jusqu'au pied du fleuve. La nature se réveille, les talus se tapissent, des fleurs aux merveilles, dans les prés aux délices. Jonquilles et primevères, jaunes parsèmes de taches, les humides herbages verts, où se pressent les vaches. Les arbres, aux branches frêles, se parent de frais bourgeons, dans les feuilles nouvelles, en multiples tourbillons. Les oiseaux revenus, de lointaines campagnes, de leurs chants continus, appellent leurs compagnes. Voici les hirondelles, comme à l'accoutumée, elles gagnent la citadelle où elles viennent se nicher. Les ruisseaux se dégèlent, lentement ils s'écoulent, sortant de leur sommeil, hivernal ils roulent. À de belles promenades, la campagne nous invite, à de longues balades, la nature nous incite. Merci Suzy pour ce super poème et pour les trois autres sur les trois autres saisons. On continue avec deux photos de Françoise. Voici la première. Et la deuxième, merci pour ces magnifiques photos, et un texte illustré, comme d'habitude, par Chloé, que je vais vous lire. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers, comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité. Vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais, comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Charles Baudelaire, correspondance. Merci Chloé. On passe au thème de la semaine dernière, qui était celui des animaux. On commence avec un poème de Paul. Enfermée dans sa cage, aux barreaux trop serrés, lui refusant l'accès à la liberté, elle siffle, pépie, crie pour soulager sa rage. Au mur, lui faisant face, un tableau étrange peinture. Paysage désolé d'une planète inconnue, aux arbres desséchés biscornus, où deux soleils rouges incendient la nature. Dans sa prison dorée, aux multiples avantages, ma perruche semble rêver devant ce dessin évocateur d'un pays aux terres brûlées comme le sien, qui, pour elle, ne peut être qu'un mirage. Enfin, fatiguée de ses vols en vase clos, elle lisse ses plumes, picore quelques graines, regagne son perchoir, redescend, traîne, se désaltère d'une goutte d'eau. Ainsi passent les heures, les journées éternelles recommencent, éternelle solitude, régie par toujours les mêmes habitudes. Le jour s'éteint, allons nous coucher. Merci Paul pour cette jolie production. On continue avec une photo envoyée par Marivonne. Des photos de Martine. Ça c'est toujours Martine, merci à elle. Et un texte illustré de Chloé. Le léopard. Si tu vas dans les bois, prends garde au léopard. Il miaule à mi-voix et vient de nulle part. Au soir, quand il ronronne, un gai rossignol chante, et la forêt béante les écoute et s'étonne. S'étonne quand ces bois viennent le léopard, qui ronronne à mi-voix et vient de nulle part. Robert Desnos, dans Chante Fable. On termine avec une petite chanson de Francis Cabrel qui s'appelle Octobre, qui est dédiée à la nature et à l'automne. Le vent fera
fera craquer les branches. La brume viendra dans sa robe blanche. Il y aura des feuilles partout, couchées sous les cailloux. Octobre tiendra sa revanche. Le soleil sortira à peine, nos corps se cacheront sous des bouts de laine. Perdu dans tes foulards, tu croiseras le soir Octobre endormi aux fontaines. Il y aura certainement sur les tables en fer blanc quelques vases vides et qui traînent, et des nuages pris aux antennes. Je t'offrirai des fleurs et des nappes en couleur pour ne pas qu'octobre nous prenne. On ira tout en haut des collines, regardez tout ce qu'octobre illumine. Mes mains sur tes cheveux, tes écharpes pour deux, devant le monde qui s'incline. Le thème de la semaine prochaine, ça sera la nuit. Vous avez jusqu'au dimanche 19 juillet pour m'envoyer vos productions, écrites, peintures, photos, chantées, comme vous voulez. Si vous débordez un petit peu, c'est pas grave, le 20, le 21, vous pouvez encore m'envoyer vos productions. Merci à tous de nous suivre, on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Très bonne journée.